Kas sa oled kunagi mõelnud, mis on intellekt? Aga tehisintellekt? Aga eetika? Järgmise 3 minuti jooksul räägime Aivega sellest, mis need on ja miks igaüks peaks nendest asjadest kas või natukene teadma. Tehisintellekti eetikast kõnelemiseks oleks vaja osutada 2 küsimusele. Esiteks, mis on tehisintellekti eetika? Ja teiseks, miks peaksime sellest teadma? Tehisintellekt, inglise keeles artificial intelligence, lühendatult AI, on arvuti või arvuti poolt kontrollitud roboti võimekus täita ülesandeid, mida tavapäraselt täidavad inimesed, kuna need nõuavad inimesele omast intellekti ja arukust. Tehisintellekti eetika on moraaliprinsiipide süsteem, mille eesmärk on tehisintellekti tehnoloogiate vastutustundlik arendamine ja kasutamine. Nii nagu tehisintellekt on muutunud toodete ja teenuste loomise ning kasutamise lahutamatuks osaks, on tehisintellekti arendamisega seotud organisatsioonid hakanud mõtlema tehisintellekti arendamisega seotud eetiliste küsimuste peale. Kadi, mis sinu jaoks seostub esimesena tehisintellekti eetikaga? Minu esimene mõte on see, kuidas leida tasakaal teadlase uudishimu ja uue avastamise ning võimaliku kahju tegemise vahel. Teadlasel on vastutus kaitsta inimest, aga eelkõige neid, kes mingil põhjusel ei saa ise enda eest seista. Näiteks haavatavaid gruppe, kas eelarvamuste või diskrimineerimise eest. Tehisintellekti arendamine ja kasutamine on meie tulevik. Aga kuidas arendada teadlastes ja kasutajates oskust näha tehisintellekti suunatud ja etteantud valikute taha? Konkreetselt peavad tehnoloogia arendajad arvestama inimestega, kes kuuluvad erinevatesse etnilistesse ja rassilistesse gruppidesse või oskama näha, kuidas AI käitub erinevast soost või vanusest inimestega. Kui me räägime ka mõnest tervisetehnoloogiast, siis on sealgi vaja, et arvestatakse inimeste erinevuste ja vajadustega. Aga tead, mis mind murelikuks teeb? Meie tehnooptimism ja vähene teadlikkus sellega seotud ohtudest. Mõtleme sellele, mis ümbritseb meid igapäevaselt, kodus, tööl. Mis läheb meile korda? Tervis, haridus. Me usume, et tehnoloogia teeb meie eest ära töö ja tehisintellekt teeb meie eest ära mõtlemise töö. Tehisintellektist on inimkonnale kasu siis, kui me ei suhtu sellesse emotsionaalselt vaid ratsionaalselt. Tehisintellekti rakendamisel on palju positiivseid tulemusi. ÜRO andmetel saab üle 11 miljoni noore tehisintellekti kasutavatest programmidest abi, et lõpetada oma kooliõpingud. Ülemaailmse COVID-pandeemia leviku andmete kogumisel ja modelleerimisel ning vaktsiinide väljatöötamisel on tehisintellekt olnud asendamatu. AI-tehnoloogiate mõju majandusele on selges kasvutrendis. Lisaks mõtlemisele on tehisintellekt loov. 2016. aastal loodi tehisintellekti abil ja 3D-printerid kasutades uus Rembrandti maal. Tehisintellekti negatiivsete külgedega puutume tavaliselt kokku selle rakendamisel. Kui AI-põhised algoritmid otsustavad, et ei saa laenu või teid ei valita mõnele töökohale või olete tõenäoliselt kurjategija. Tänases energiakriisis ei ole vähetähtis, et tehisintellekti kasutamiseks vajalike andmete hoiustamine ja kasutamine nõuab juba pea 10% globaalsest energiakulust. Lisaks suurendab AI-tehnoloogiate suurem kasutamine sugudevahelist majanduslikku ebavõrdsust. Tehisintellekti arendamine veab uut majanduskasvu, kuid kuna valdkonnas tegutseb ainult 22% naisi, ei saa nad majandusedust osa. Nimetatud probleemid on tehisintellekti eetika probleemid, kuna need kahjustavad mingit inimkonnale olulist väärtust, õiglust, võrdset kohtlemist, ligipääsu hüvedele. Tehisintellekti arendamises tekivate võimalike kahjude vältimiseks on oluline, et teadlased, insenerid, disainerid, kõik teised osapooled teadvustaksid riske ja tegeleksid nendega ennetavalt. Tehisintellekt peab olema inimkeskne ja teenima inimkonna heaolu. Tehisintellekti arendajate abiliseks eetiliste valikute tegemisel on erinevad juhtnöörid eetikakoodeksid. UNESCO soovitab tehisintellekti eetika arendamisel edendada järgmisi väärtuseid. Inimõiguste, peamiste vabaduste ja väärikuse austamine, kaitse ja edendamine, keskkonna ja ökosüsteemide õitseng, mitmekesisuse kaasatuse tagamine, rahumeelsetes, õiglastes ja sidusates ühiskondades elamine. Kui arendada tehisintellekti, mõtle, kas loodav toode või teenus edendaks või kahjustaks mõnda nimetatud väärtust. Kui on oht, et toode või teenus võib kahju tuua, on teadlase, inseneri või iga teise osapoole kohustus kriitiliselt analüüsida oma tegevust. Teadlaseid abistavad selles eetikakomiteed. Tallinna Tehnikaülikoolis on akadeemilise eetikakomitee just selline koht,
kus tegutsevad inimesed igast teaduskonnast ja üle ülikooli ning kelle üheks ülesandeks on toetada teadlaseid eetilisel tegutsemisel.